Sa mga pagulong dinalan sa mga balita lokal, mga dokumento sa pagpatukod sa housing project sa Bacolod ginaproseso na. 18 ka empleyado sang gobyerno probinsyal ginpapanaugan sang show cause orders. Sa balita nasyonal, mga estudyante kag mga school personnel nagpositibo sa COVID-19 antes pang full implementation sang face-to-face classes. Senator Robin Padilla nangutos sa hearing sa proposed budget. Sa balita international, German unemployment sa bulan sa Setyembre nagsaka bangod sa Ukrainian refugees. Sa balita sa sports, Northport Batang-Pierre daog naman sa Meralco Bolts sa PBA Commissioner's Cup. Sa balita entertainment, motion ni Vong Navarro nga ipabilin siya sa detention facilities ng NBI ginbasura sang korte. Samtang sa balita espesyal, ato na istorya ng mga famous break-up lines. Maayong aga Bacolod, maayong aga binugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Oktubre 1, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Eden Abos. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Dunkin' Mayang aga liwat mga ka-aksyon, welcome diri sa Action Balita Morning Edition. So sa nagapalaw pa nga, pwede na kuha na nga, continue with your coffee. Continue with your coffiness. Coffee. Daw masugpo, tani daw ay waling sugpo. Karon lang. Wala ta kami na wala ta ka na briefing. Nasugpon ko daw, ay ko sugpon daw sa buta ni nga, yes, with your coffee full. Baila wala ka na ngabal nga coffee ni yeses. Damo. So sa mga kapihan sa nagapalangape, good morning dira sa inyo, no? Yes, may aga. Sa mga drivers naton, no? Mga tricycle, jeepney, taxi drivers, good morning sa inyo, no? Kag sa mga nagpululaw sa maskara kagabi, bulugtaw na kamo. Yes, para sa akong bugtaw na. Kagabi is kick-off ceremony. Yes. Kick-off ceremony. Ang subong gidyang adlaw is the start of the maskara Pero grabe, festivities. as in, grabe. Nga tawo? Ang tawo. Ato ka to gabi. To siko. Ato ka to gabi. Wala, ginistoryan ako. May haragin action boy, makasugid. Wala, as if, bala na. Daw sobra pa sa sato to. True. Grabe, gidya priya. Minami itong mga yung priya. Ti siningan sa akon sa akon niya, ti damo gid tawo to sa NGC. Yung ko pang himal kung man ako niya nga. Ako nga basta wala man ako himuon daya nga way ko obligasyon. Wala ka go. Never mo gid ko na mapakadto sa munang lugar kay ang isa sa pinakatakaan ko actually is ang damo bla tao bla. Yes. Natakaan ko Lingin sa ulo. do galingin ulo ko no. Ina malakat may kadtuan ka bla to do hindi ayaw ka pa nagilot, ayaw ka lusot-lusot sa mga tao. Tapos maglabay ka bla to mga buyog bla. So nakita mo na ang mga taong isa, galakat-lakat, nagabalik-balik mo lang na. Gani. Daw man sa ginakantuan bla gabalik. Para sang sa Lacson sa una kundi may ari di electric mascara. Kundi kasi mayra ka nga mas stay ka muna maka shot na bisa kay lidalan. Tanawon mo mga tawo, kita mo siya muna naglabay siya pa kadto sa sanot. Gud-gud lakat naman sa balik siya naman sa gud-gud balik. Anong ginahimo yung balik-balik? Hindi mo lang muna action boy, especially sa mga kabataan. Hindi kabataan limitado ang budget. Pero basta for the sake nga makalagaw, lakat na action boy halin diya sa SSS abi pa kadto pasaka to bisa kino. Para experience ko muna mo. Sa high school kami, lagaw for the sake lang nga makalagaw sa maskara, but tight budget. So halin sa SSS kadto sa bisa kino. Tapos tanaw, tapos balik naman. Tapos lakat naman. Kaya hindi man kami unless mapundo ka, makagasto ka action boy, mapundo ka sa klanan, mainom-inom ka. Teka may kaglastuhon. Kung wala ka gasto, lakat ka. Pag-abot sa balay, yung perte, dumauto na hawak ko. Dito na ako dahil nagambang, hindi na ako mag-abot. Standby sa mga balita lokal. This is My Life. Action Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:07. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, ginpahayag ni Councilor Vladimir Gonzales, chair sa Committee on Housing Development sa Bacolod, nga ilan na ginaproseso ang mga dokumento kinanglanon sa pagpatukod sa housing projects.
Sunod kay Gonzales, binulan man kag maka-identify sa posibleng nga mga developers kag contractors para sa nasambit nga proyekto. Dugang pa, 10,000 ka units ang natalana ipatukod sa siyudad sa Bacolod kag 5,000 diri ang ibutang sa Araw, Vista Alegre. Sa din may 3 ka lugar nga patukuran. Sunod kay Gonzales, posible 3 tubtob 5 ka panalgan ang building ipatukod kag maumpisan sa una nga quarter sa masunod nga tuig. Natalana man magpatukod sang on-site structure sa Barangay 8 kag Barangay Banago. Subungag akong kahapon sang aga, nagpirmahan na isang Memorandum of Understanding ang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod sa pagpanguna ni Mayor Albi Benitez, DSUD Secretary Jose Rizalino Acuzar, Acting Chief Executive Officer sa Pag-ibig nga si Marilyn Acosta para sa ipatukod nga proyekto, kagin patigayon man ang groundbreaking ceremony. Ginpanginbulahan ni Department of Human Settlement and Urban Development Secretary Jose Rizalino Jerry Acuzar ang plano ni Bacolod City Mayor Albi Benitez para sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Acuzar, antes ang groundbreaking nga ginpatigayon kahapon sang aga sa Barangay Vista Alegre. Naglibot sila sa syudad kag suno sa iya ginpakita ni Benitez ang mga development nga luyag niya ipatuman sa syudad. Nagpasalamat man si Acuzar bangod isa si Benitez na nagduso nga matukod ang DHSUD sa itong congressman pa lang ini, rason nga mas matutukan kag may nagakainit nga pondong pabahay program sang gobyerno. Naibaloan ining kabahin sa programa sang administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga pambansang pabahay para sa Filipino, Zero ISF by 2028. Ngayon po ay matutupad na po yung pangarap nyo at pangarap din po ng ating Presidente na magkaroon po kayo ng maayos at magandang pabahay. Tumikot po kami ni Mayor Albi dito po sa Bacolod, nag-chopper po kami. Ang gandang-ganda po ang kanyang pangarap dito sa Bacolod. Si DHSUD Secretary Jose Rizalino Acuzar. Sa ibang panaton nga balita lokal, 18 ka mga empleyado sang gobyerno probinsyal nga nakadestino sa Provincial Disaster Management Program Division ang ginpapanaugan sang show cause orders bangod sa hindi pagsunod sang proseso, malain nga pamatasan kag hindi pag-perform sang duty. Sunod kay Provincial Legal Officer Lieutenant Alberto Nelias Jr., ginpapanaog ang SCO sa naligid nga 2 ka semana sa din ang 17 nakasumeter na sang paatag. 13 sa ini ang drivers nga wala makasumeter sang approved driver's vehicle trip ticket. Ang 5 amo ang 3 ka Administrative Aid 2, isa ka Special Operation Officer 1 kag isa ka Utility Worker 2. Dugang pa ni Nelias nga konsundo ng proseso sa pagbiyahe sa salakyan sang gobyerno, dapat mayara sang driver's vehicle trip ticket na nga masumeter ang driver antes ang biyahe. Apan sa kaso sang 13 nagakalabutan pa sang binulan antes ma-file. May pilaman ka mga PED MPD employees nga wala naga-perform sa ilang duty, may malain nga pamatasan ka nagapamahog sa ila upod nga mga empleyado. Gingklaro ni Nelias nga kabahin lamang ini sa ginahimo sang gobyerno probinsyal agud matadlong ang trabaho sa mga empleyado kang madisiplina kung kinahanglanon. Suno kay Nelias nga kung sundon ang revised rules sang Civil Service Commission sa mga kaso administratibo, dapat makapagwa sila sang rekomendasyon sa sulod sang 20 ka adlaw apang kinahanglan nila sang extension bangod sa kadamuon sa mga gin-issue nga show cause orders. Napapanaugan sila guro ng mga 2 weeks ago pa. Nakahatag naman sa ng ila sa BAT. And then, subong gina-resolve na namon mga evidence nga gin-presentar. Whether or not kailanlan itagaan sila, i-formal charge sila no, for administrative offenses. Ang kabahin sa pahayag ni Attorney Alberto Nelias Jr. Ginapaabot ni Renelo Lastiere, Presidente sa Progressive Alliance of Capital Employees who could pays, nga mangin patas ang proseso sang investigasyon para sa 18 ka empleyado sang Kapitolyo Provincial nga assigned sa Provincial Disaster Management Program Division nga ginpapanaugan sa show cause order tungod sa nagkalain-lain nga rason. Sa interview sa Action Fighting Line, ginpahayag ni Lastiere nga wala nila ginatolerar ang mga pasaway nga empleyado sa Kapitolyo, apang ila lamang ginapangabay nga mag-agi sa due process ang tanan. Nagalao man si Lastiere nga magserbe ining eleksyon sa tanan nga empleyado, agud sundon ang ginapatuman nga mga patakaran agud malikaw sa anuman nga problema. Gininyo naman ni Mayor Albi Benitez ang Department of Tourism kag lokal nga pamunuan sa among talatapan sa Bacolod nga magpatigayon sang head count sa mga bisita nga natalana magapadulong sa syudad para sa saulog sang Mascara Festival. Sunod kay Benitez, base sa datos ng syudad,
Tinalikdan pa lamang nga semana, fully booked na ang tanan nga mga hotel sa Bacolod. Doon nga panibinitas, kapin sa 200,000 ka mabisita ang ilang ginapamot nga magakari sa amo nga aktibidad. Nagapati man ang alkalde nga kapin 5 bilyones ka pesos nga kwarta ang posibleng mag-circulate sa syudad sa tion sang selebrasyon. Magadepende sa kada sigon sa pagsumeter sang project proposal ang pag-aprobar sa gobyerno probinsyal sa 100,000 pesos nga cash subsidy sa mga local government units sang Negros Occidental nga magabukas ang pavilion sa Panad Park and Stadium, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Sino kay Provincial Administrator Attorney Rayfran Diaz II, ang banwa sa Castellana amo pa lamang ang nagkasumeter kag posible nga amuman ang una nga mahatagan sang pinansyal umpisa sa masunod nga semana. Dugang pa ni Diaz, ginhatagan na sang otoridad si Governor Bong Lacson agud magperma sang amo nga proposal pati na sang Memorandum of Agreement. Ginklaro ni Diaz nga ang cash subsidy gastuhon sang LGUs para sa ila aktibidad, ilabi na sa pag-showcase sang cultural activities, arts, crafts kag local cuisine pareho sa Lac Bayanihan Tourism Fair 2022 nagligad nga Mayo. Ang pagbukas ng LGU Pavilion sa Panaad, ang partisipasyon sa probinsya sa Mascara Festival sa syudad sang Bacolod. October 10 to 16 pa ta, no? Subong ang mga LGUs sige na improve sa ilang mga booths, no? Photos, reports have been submitted to me and almost tanan man nga LGUs ang nagaprepara sa ilang mga booth. Si Attorney Rayfran Diaz II. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:14. Mga estudyante ka mga school personnel nagpositibo sa COVID-19 antes pa ang full implementation sang face-to-face classes. Samtang Senator Robin Padilla nangutos sa hearing sa proposed budget. Ang detalye sa Mabalita National sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari, amo na po. Si mama, wala di eh. Ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Sige, go ahead Action Eden. Yes, good morning! Liwat sa aton mga ka-action. Please do like, share, and follow ang ato sining Facebook page kag iban pang account sa Action Radio Bacolod. Of course, ato sining FB Live, i-share nyo na subong para damo ang makapamati ka makatanaw, kaya para aga pa makikita sila gwapo ka gwapa. Alright? Muna. Oo, sige ba? Diretso na ito ka rin. Magambal, pero hindi mayo. Doon di makuhan, doon di parahan da yun. Hindi pala, Doon di pilit. Bangko. Doon di pilit. Yeah. Hindi magipilit because it's true. Wow, it's true. Good morning, dira kay Lane Grace Ibarra. May aga dira sa imo. Ma'am Christine Menyes Villalobos, buntit, may aga, happy 1st of October ko, no? Kaghambal ni Riza Gonzalez, okay lang ko Action Boy. Kaya mapaistansya, ginman siya ko no last week of October. So, November, mapapakolod ko. So, makadalagin ko pa sa lubong. Siya kambal mo, no? Okay lang, Action Boy, mapaistansya, ginman ko last week of October. So, November, mapapakolod ko. So, makadalagin ko pa sa lubong. Oo na. Ako na siya nga na? Yeah, joke na lang si Nerissa. Pero okay lang ko na. Okay lang ako na i-joke siya. Ara, gali.
Tika lang, ay naman action boy, nga mangindi ka naman. Na? Madala siya ko na. Wala sa. Aram lang tatagin na butang ko lang na dayon sa tinaw ko lang oo, gani. maparami naman yung kain natin. Good morning! Liwat kay Ma'am Vanessa Mayo. Good evening, Connection Boy and Miss Gorge Eden. Dinner ta ko no, subong. Daw mapuli. Saya kay kasadyag ko sa maskara. Galing hindi pwede kay may new job siya sa Mayo Clinic. Wow. Bongga. Di wala kita job OPD. Wag kita job opening da. Pwede ko da maka-assistant kay Dr. Matt Mayo. Ikaw ko naman pala to, Action Boy. Ako mauyat na. Mas si Dr. Uyat, is punta. Iyat is tudlo yung tato. Nisuwa. Pero malay Action Boy, tudloan ka. Tapos, pakwaon niya ka supplementals. Tapos, makuha ka exam sa Proctor. Chiropractor. Protector lang. Good morning, man. Kay Ma'am Georgia Gargasiran. I'm back. He. Coffee. Itlog. Itlog niya. Dokanon man eh. Dokanon. Wengs Kili Morales. Good morning. Greet nila ko nung inablos nga si Franz Hubert Toga. Happy 9th birthday. Oy. Thank you. Good ko no. Happy birthday to you. Happy birthday to Franz. Ara na kay tita mo napadala ko na. Napadala ko to. Sabi ko, wala yung duso. Aga pa ko to yung nagpadala. Yan. Very Ano ka man good. mo man. Happy birthday da kay Toto Franz. Bagulin din ka na patay yung mama. Ay. 9. Singko ti ang imo nga Mudjol. Singko kadto ko tas balay kay kumatudlo sa imo Mudjol. Hindi siya. Hindi na to. Mahinulso. Sige. Si Michelle Sayo Gimeroy, morning mandra sa imo. Ating, morning sa imo, Good ating. morning, ating. Leonor Valdiviso, kagay Ray Flores Barrioga. Si Rochelle Evangelista, tunas na sa Suklaran Gimaras, lubong sa Bayaw, boss eh. Condolences sa pamilya Quezon, dira, ano? Stand by aray sa aton mga balita, national. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:22. Sa detalye na sa mga balita national, nakabaton sa mga report ng Department of Education na may mga estudyante
Kabang school personnel nga nagpositibo sa COVID-19 antes pa man ang full implementation sa face-to-face classes sa Nobyembre 2. Sunod kay DepEd spokesperson Attorney Michael Poa, kung base sa husto nga kanamuon, hindi pa makatag sang nagakaigo nga numero tungod kinahanglan pa nga i-verify ang impormasyon base man sa tracking inhimo sang LGUs kag i-verify man sa datos sang DOH. Ginasiguro naman ni POA sa publiko nga ginamonitor sang DepEd ang sitwasyon sa mga eskwelahan ka nagapangabay sa ila nga i-implementar ang infection containment strategies para malikawan ang anuman nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Nabalawan nga sa karon 90% sa malapit 47,000 ka mga pampublikong eskwelahan sa Bilog Pungsod ang nag-implementar sang blended learning nga may kombinasyon sang in-person classes kag distance learning pareho sang modules kag online classes. Ginpahayag sa Department of Education nga ang tinutuyo sa K-12 program nga makatrabaho ang mga graduate sini ang wala pa natuman sa karon apang ang ahensya nagapatigayon na sang assessment. Ginhimo ni DepEd spokesperson Michael Poa ang palayag sang mapamangkot kung ipadayon sang DepEd ang implementasyon sa senior high curriculum pagkatapos ng review. Sunod kay Poa ang direksyon sa senior high school program o mo ang i-align ang gintudlo nga skills ilabi na sa technical kag vocational track nga among demand sa mga industriya. Samtang gintalana sa bulan sa Nobyembre ang review sa grade 11 kag 12 nga curriculum. Nagapati naman si Senator Sherwin Gatchalian nga nagakaangay lamang nga ihatag ang pangabay sa Department of Education nga 150 milyones pesos nga confidential fund tungod ini ang pwede mausar sa pagsulbar sa mga kaso sang child abuse, sexual harassment kay ibang mga krimen nga nagapalibot sa sektor sa edukasyon. Sunod sa senador, madamo sa mga problema ang eskwelahan kag komunidad. Rason nga kung kinahanglan sang makinarya pagi sa confidential funds, makabig ini nga rasyonal. Palayag pa ni Gatchalian nga ang confidential funds pwede mahatag sa law enforcement agencies kay iban pa nga ahensya sang gobyerno. Ginpasiguro man sa senador nga may mga safeguards sa pagmonitor sa pag-usar sang pondo tungod mayara ini sang reportorial requirements sa Commission on Audit, Office of the President kag Kongreso. Nagpangutos si Senator Robin Padilla sa isa kaopisyal sa Department of Foreign Affairs sa hearing sa Senate Finance Subcommittee para sa 2023 nga proposed budget sa ang ahensya. Ini matapos ginaligar nga bastos ang pagsabat sa opisyal sa iyang pamangkot. Sa hearing, gininsister sa senador nga kinahanglan ipabalo sa publiko ang Philippine-US Mutual Defense Treaty kag Visiting Forces Agreement kalakip na ang 2016 arbitral ruling sa West Philippine Sea. Dugang pa diri ginapalabot man ni Padilla ang kalain sang buot sini sa kakulangan sa suporta sa US sa Marawi Siege sa tuig 2017. Ginsabat naman ini ni DFA Secretary Enrique Manalo kag ginpahayag nga nakatutok pa ng US sa pag-apin sa pungsod basta na paidalom sa MDT. Ginsigundahan ni DFA Undersecretary Eduardo Jose de Vega ang pahayag ni Manalo nga ginhalinan sang mainit nga diskusyon sang duha. Ginpahayag naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga iya ginasuportahan ang tanan nga pagtinguha nga pagkabulig sa pagpaayos ang serbisyo sang Social Security System o kon SSS para sa publiko. Saya pagpamulong-pulong sa SSS 65th Anniversary Balikat ng Bayan Award sa siyudad sang Quezon, ginpromisa ni Marcos nga maghimo sa anuman nga inisyatibo nga makapaayo sa efficiency kag productivity sang SSS. Ginkilala man ni Marcos ang papel sang SSS sa pagpabakod sang social protection sa Pilipinas labi na sa panahon sang COVID-19 pandemic. Ginpalayag man sang presidente ang SSS program sa idalom sa iyang administrasyon nga mas ginpasangkad ang serbisyo kag bulig sa mga Pinoy kaangay sang Contribution Subsidy Program, Contribution Penalty Condonation Program kag Flexible Payment Scheme for Fishermen and Farmers. Ginakulang sa 106,000 ka mga nurses ang Pilipinas. Ining pahayag sa Department of Health sa gulpi nga pagdamo sang nurse nga nagapakig sa palaran sa iwan nga pungsod bangod sa tanyag nga mas dako nga sweldo. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ginakulang ang mga nurse sa karon ng mga pribado kapag publiko nga hospital. Luyag ni Vergere nga magpabilin sa 7,000 ang annual deployment cap sa mga bago hire nga medical professionals para sa abroad. Magluwas sa mga nurses, ginakulang man ang Pilipinas ang doktor, midwives, dentista, physical therapist, pharmacist, kag medical technologies.
Nakahanda ang Overseas Workers Welfare Administration kung OWA nga maghatag sang bulig sa isa sa mga napatay nga rescuer sa Bulacan sa panahon sa paglaslas ang Bagyo Carding. Sunod kay OWA Administrator Arnel Ignacio, nahibaluan nila nga si Marby Bartolome ay isa ni ka seafarer kag anay Overseas Filipino worker. Kalakip si Bartolome sa mga napatay nga miyembro sang rescue unit sang Bulacan Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sang tungkagaon sang September 26 sa Barangay Camyas sa Banwa sang San Miguel. Ang apat kay iban pa amo sanday Gerson Resurrection, Troy Justin Agustin, George Agustin kag Narciso Kalayag. Naibaluan nga nakasugilanon na ni OWA RWO3 Director Attorney Falcone Millar ang manalista ni Bartolome para sa mga benepisyo sang non-active OFW sa idalom sang Welfare Assistance Program, Bereavement Assistance. Ginpahayag sang National Disaster Risk Reduction and Management Council kung NDRMC nga 12 na ang napatay sang maglaslas ang Bagyo Carding sa Pilipinas. Wala pa makahatag sa impormasyon ng State Disaster Management sa lugar sa diin nakita ang pinakauli nga napatay matapos ang ginreport nga 11 ang patay bangod sa Bagyo Carding. Sa pinakauli nga report sa ahensya, may kabugusan nga 52 katawo ang injured sa diin ang 50 ang gikan sa Central Luzon kag duha naman sa Calabarzon. Dugang pa nagapabilin sa 6 katawo ang missing. Action Radio Philippine Standard Time na 7:28. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy. Sa atin siniwa ka-aksyon kay Kwandira, kay Elvira Helogo, good morning, dira sa imo. Rochelle Fulgencio sa sana mayong agaman. Of course, aragyapon si Ma'am Elizabeth Gamala. Good morning, Sir Boy and Eden. Have a blessed weekend. God bless everyone and more power to ARP. Aragyapon si Estherline. Good morning. Sa jagid ka mga duhayas. Thank you so much. Thank you so much. Kay Inday Blasa, keep safe everyone kuno. Kay Arena Jaru Tero, good morning. Kay Marcy Rumbines, Hunyo, good AM Action Boy and Action Eden. Kay Sir Lorenzo Magsipok, aga pa, good morning, dira sa imo, Sir Lorenzo Magsipok, no? Sa aton sininga mga ka-action, please, padamuan yung mga nagatanaw sa aton sininga Facebook Live para sadya lang tadi kamusta gali mga naglagaw da kagabi sa, sa NGC? Pero tigil niya kadamo tao, doon nakita mo nga uhaw na uhaw ang tao sa ginatawag ng Mascara Festival. Kay after 2 years, subong lang nagbalik ako ang iba nga tao goror ako isa na ko da sa few of the many nga do na paminsaran ko samtang galakat ko ang iba na ro laga face mask haba ko la dumigilinupan nga COVID-19 virus. Pero kabay pa hindi lang that's why nagambal to bay ang nga ti okay lang kung sa mga crowded sa mga open space pwede lang nga hindi ka face mask, di ba la? Galing kay na kung open space, pero ang crowd naman, grabe. Kay ti gabi nung guanay, nasiko na. Kadamo, pagid sa mga kabataan, nga hindi ko ma-imagine nga, paglisensya nila sila mga gikanikanan, nag-go lang dayo, no? Pero tiupod man nila mga friends nila, group of babae man sila, group of lalaki. Galing ti kiss abla, kaya ginakibang ko yung kagabi, nga base yung mga,
galing kay wala ko na lang entertain ang mga negative thoughts. Kabay pa nga hasta sa October 23, mapabilin ta ang peace and order ang katawhayan kagkadamo man to sa mga pulaw man nga mga kapulisan naton sa NGC kagabi. Ara gito si Lieutenant Colonel Sherlock Gabana nagalibot-libot subong man si BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir. Naglagaw-lagaw siya? Ara to sila action boy nagabantay. Agabantay, ahoy. Amo ganay hambal ko action boy ginmuno ko. Hamba ko isa ko sa pila ka mga tawo nga nagapaminsan mga aware ko balagay po may COVID-19. Oh. Tika gabi yung lakat-lakat ko to ya. Hindi ko kakita ko yung magalinupan yung mga COVID-19. Kaya sabton sa iba niya, ay, iba wala ka face mask, action boy mo. Hindi kayo mambal sila, tiyambal nila. Kung open space, hindi na Open space yun yung kita na pa. Very crowded, action boy. Ano naman sa open space yun, ikaw lang bala isa? Oo, isa na. Emote ka na. Galing ka action boy, kaluluoy yung mga putot like me. Tapos ang sugata mo, baby, sige, wakal. Tapos taas pa, salo mo. Kasi umakantong sa mga lugar, talaga kaya kadang. Parang ka sa babaw. Nakita ko kaya ako niya sa kabaldahan kaya ako niya. So pagudlay ako, kabudlay wala i-park ang kadang. Abi mo Tapos kagabi action boy, would you imagine? Ang gapasulod bala sa peryahan na muna hindi siling nga tayo yun ang sulod-sulod yung malinya ka pa yan okay at kasulod mo nang takan ko yung hulaton mo ito ba kayo di ba very crowded sa sulod di may mga crowd control may mga force multiplier etc. Hulat na may magwa na sumasulod ka to ako muna para at least somehow makontrol Manila bala action boy ang kadamo ang buwa bala action Eden ang tao do hidlaw gid mo Hidlaw gid sang muna kahit dito ka tuig daan nga. Yes. Di sa isa pa lang to ka venue so mas how much more starting karon ma-open na abi sa diin pag hindi sa plaza sa NG sa kwan sa Panaad. Why na lakso no? May ara action boy pero do October 21 to 23 lang I think. Tatlo lang kadlaw. Pero ay guro sa activity da kay electric mascara I think sa Upper East mo. Oo. No, sa Upper East ni Butang. Butang. Natawag na lang ni kayo usually, di ba, action boy, pag start niya sang October 1, pag alas 6, nakaroon sa may SSS, sirado na nada nga pasaka, di ba? Dumduman mo sa una, sa maskara. Kay dira, kuya naglakat sang una. Hindi na iya malipatan. Di ba subong nga sa 21 na, 22 or something? Ako na siyang kwandra kay si Action Miles bisita ko sa iyang kiosko sa October 21 to 23. So may ara man do so do ko ano guro. Okay. Dugin baki-baki guro nila Action Boy. Kay tuod mga dito kay Miles Oo. Stand by sa atong tugang nga mga balita. Kaya dalan ta kay makautang. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Sa detalye na sa Balita International, nagsaka ang German unemployment sa bulan sa Setyembre matapos nagsinulod sa ilang pungsod ang mga Ukrainian refugees. Sino sa Federal Labor Office na dugangan sang 14,000 ang mga unemployed. Dugang pa kung wala ginaisip ang mga individual nga may Ukrainian citizenship, hindi magsaka ang record sa mga unemployed sa ilang lugar. Sunod kay Office Chief Andrea Nales, napabili na stable ang labor market sa piyaksang padayon nga pagsaka sa mga balaklon kagang kabalaka sang energy shortage. Sa balita sa negosyo, ginpahag sa Bureau of Treasury nga naglambot na sa 13.2 trilyones pesos ang utang sang Pilipinas. Ini ang nagdugangan sa 133.64 bilyones pesos o kung 1% sa itong Hulyo. Sunod sa ahensya, initugod man sa net issuance ang domestic securities subong man sa currency adjustment. Sa nasambit nga datos, 68.7% ang domestic borrowings o kung 8.94 trilyones pesos. Samtang ang external borrowings ang 31.3% kung 4.8 trilyones pesos. Naibaluan mas nagdako ang utang sa Pilipinas bangod sa COVID-19 pandemic. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 58 pesos kag 80 centimos. Singapore dollar 40 pesos kag 93 centimos. Ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 49 centimos. Sa ato naman nga
balita entertainment, gin basura sang Taguig Regional Trial Court ang mosyon sa TV host actor nga si Vong Navarro nga ipabilin siya sa detention facility sa National Bureau of Investigation. Sa report, ginpahig sang korte nga napaslawan si Vong nga mahatag ang konkreto nga basehan para hindi siya i-pull out sa detention facility sang NBI. Dugang pa napaslawan man ang kampo sa aktor nga maghatag sang dugang nga ebidensya nga may pagpamahog sa iya kabuhi kung isaylo siya sa Taguig City Jail. Una dirigin mando sang Court of Appeal sa City Prosecutors ng Taguig nga magpasaka sang rape kag acts of lasciviousness case bato kay Vong base naman sa reklamo sang model stylist nga si Denise Cornejo nga natabo sa tong Enero 2014. Sa balita sa sports, nagdaog naman ang Northport Batang Pier batok sa Meralco Bulls sa score nga 101-95 sa nagapadayon nga PBA Commissioner's Cup nga sa Smart Araneta Coliseum kagabi. Ginpangunahan ni Robert Bolick ang Northport. Nagbulig man sanday Arwin Santos kag Arvin Tolentino nga sa diin si Bolick ang mayara sang 27 puntos. Balita Espesyal! Good morning and happy Masquerade Festival sa atin sa inyo ka-aksyon! Matyagan ko daw ikaw isa sa nag-enjoy sa Mascara Festival mo. Wala ati, syempre, action boy. Dapat happy ka kay ma-reject mong happiness. Sa to others. Yes. Kung kilala, yan ang problema, yan ari naman ang maskara, traffic naman yawa naman dos naman traffic ang ina problema. Oo. Sakto yung action boy, tapos gintanaw ko na ang rerouting plan. Grabe, ang tutok ko. Hindi ko kita maintindihan. Hindi mo maintindihan? Kaya sa mapa-mapa, action boy. Siyempre, hindi ko man sa ulo, tanang na ruta mo. Hambal ko na, sige ko man katanaw, yung wala ko kapong site, wala ko yung kapabili munti. Ang inyo na lang mga concern lang. Mga hindi nga, kung nga isa sang na-diparahan ko hindi. Kaya kung di may mga rerouting kita, may mga road closures, hindi gid amo sina kabaskog sang ilang information dissemination. Correct action. Kaya dapat massive ni information dissemination kay damo mapiktuhan mo. Oo, kag tani abi do weeks before or days. Para sa akon sa road closure nabalaan ko drop lang yung sa Araneta mo kada hapon hasta sa kagahon. Yes. Mo pala nabalaan ko balo sa ibang road closure. Ang mga action boy tani may weeks before or days before ato niya 2 days before. Oo. Dapat kung na iya in place na iya ang plano kag massive information dissemination mo na siya. Amo to action boy ang hambal ni Sir Liba nga actually in place na gito yung mga plano. Kaya approve hindi naman nila mapagwa kay wala man approval. Okay. Amo tong libog man sang mga tao especially sa mga jeepney nga siyempre, basi dakpo naman sila. Correct. Ang kulang kita sa information dissemination. Correct. Ginhala lang kita, nag-hype lang kita nga nag-hype nga this is the super mascara, this is the grandest ever. Nga para sa ako niya, kon pa na iya, subject pa na iya sa resulta sang sining mga activities. Yes. So, ang ako niya nga mabalaan ng sang mga ordinary naton nga mga drivers, riders, pasahero naton kundiin ang mga ruta na naman. Correct. Kay di mabatian mo naman mabatian action din ang mga pamuyayaw kag mga pangkilat, mga pangkilat sa mga tao mo. Mainaway naman yung driver kag ang pasahero. Nan. Ay diri kay gali magi. Wala kay hindi nagambal hindi ka mag-agi sa plaza. Kwa. Nabalo ka nga maagi sa plaza ko yung naog. Pati ka na gito pagbayad. Kung ako plaza lang. Wait naman. Hindi mo ko niya sa lukse niya. Tinakton mo kuya. Tiya mo na sa... Ay daw... Kulang nakita ko muna nga daw as far as sa traffic, marirouting, kag mga road closures, daw kulang lang sa information dissemination. Yes. Kita willing kita magbulig na mo. Basta naanad sila nga fast learner ang bakulod nun. Do isa lang karuta kaagi mo sa ulo na lang. Mapalubag lo. No, muna yang tani. Kuan lang sa maskara dira nga hindi ba lang ini tanan covered ni sa sang kuan mo sang napatawag naton sang do ilang PR ang sang maskara no. Yes. Tanan na tani mo hindi ni sa nga iya lang sang bitaw kundi tanan kung may ara mga routing, may ara nga road closures. Ipabaloda sa kuan no, hindi lang kay ang atong tagaan di sang
PR, ang mga maskara queen lang tanan, mga grandest ever. Ang traffic, importante na, kaya damo piktado. Oo, kag do tanim election boy, ako as example as driver, idan bala nga, ang shopping, danay maagi, sa amo niya, gano'n kaya imposto nila, mapa lang yan, tapos may araw-araw. Amo na gano'n, ako bala doon na budlayan, pero lain kita, kung may text, gidya bala yan. Ang home site, maagi na maagi sa plaza, maagi sa Grand Market, na. Inanghalin ka sa muni, diri ka maagi nga mga lugar, muna sa... Kahit action boy, kumbaga sa kabisi, sa tao, subong, do kauya sa chimpo. Hala, sige ka naka-zoom in sang mapa. Lain mo na dabla niya, gamitan lang kumpas nyo da. Old school, pero obsolete. Habala na. Ang mga driver, abi download ko din sa inyong Waze. Waze, nga ang Waze nga na, ang isa, Wiseman. Oh, Wiseman ang Waze na, Wiseman, sala man yung natudlo. Ano naman. Basta kuha na dyan, kuha lang gina-call ta ng attention dira sa maskara, kung sino man ang in-charge na dira. I-massive information nyo man ining aton nga mga rerouting plan. Hindi pa kalaga sa kayo, gahulat si Dads Aberiaho, kaya balyaho. Kami, balaya, may mga students, mga gabiyahe, ti matalang naman ni sila magpuli. Kailain naman ang ruta. Barangay Sumag kami ang ruta nila, bala hindi klaro. Hindi klaro. Actually, luwas hindi klaro, ay gidya massive information. Wala gidya do. Mamatsagan ta na, kayo astas mo ko kabalo kung din maging kay kon bisan ako ti ari ta sa radyo, kabalo ta na tani mo. Correct. Mo ni gali ang ako gali ti afre sa ato ni mas lakyan ta, di ko ni maagi man. True. Kasi na pagabot mo to, ala, sila ka hala balik ka naman. Kamahal ka na sa gasolina, subong. Correct. Pero do sa ato, siya wala gid problema. Kay alas 4 tayo. Do wala gid yung kontra. Kung sa bagay kita do okay lang. Ang problema, ang puli, tabla. Ang puli. Ang puli, kasi mag-agi ko tabla ka daw. Amo na ko yung soling na. Way na, di ba kagigulpe yung pituwa. Amo na yung soling, ginagyan ko bala. Doon ka ang pangadaan niya, kadamo sa mga, exonide, ng mga ginaubra blang dalan. Yes. Kadamo ka daw sa ginaubra nga dalan. Astas buhay pa matapos. Bangga patso daw. Saka, ginatubi sa kino. Boya eh. Bilyamonte mo man, dire sa Ranita, raman. So, kuna, atagan nyo lang ang inyong traffic plan kag massive information lang, dissemination, okay? Para likaw-likaw sa mga you cannot please everyone, may mga negative comments na. Ibanan lang. Negative. Insindihan ta na nga may okasyon, insindi ta na, kunan lang ng haganaganon talaga, hindi man magpinitin siya aton pumuluyo. Correct. Kaya 1992, pakunodaan naka-last enjoy maskara si Ma'am Georgia Gargasiran. Intra pa na sa kaniguro, may sa uton. Matsagan ko, basi ko, membro pa na sa una sang lop. Ang sa unang pala champion siya na, lopwes mo. Lopwes nga dance nga maskara. Amo na yan sa una mga group. Mga groups so na mga companies yan mo. Mga companies so na yan. Kaya nga champion. PRB sa una, wala ka intra. Wala pa to. Cover ng tuya. Cover lang. Abi ko ng intra ko to, yung blue lawas, di ba lang? Tarang in-intra nyo to, tapos maskara lang. Ang blue ang lawas, di ba lang? Smurf? Kaya ako nakamabala, hindi na yapir pa kami. Hindi na yapir. So, na companies na yan mo, nag-intra. Lopwes. Companies na sa una yung pagsugod, gid. Yala, ito kabangga. Ting champion na sa una, Lopwes, kay si Miss Donna Porter na sa una, ang kuhan na mo, nagtaliwan na to si Donna, ang trainer. Siya sa pinakasikat nga trainer sa maskara mo. Bongga. Pero sa buong laton, taniya kasi na naman ang mga kampiyon sa street dance kag arena competition. So, mga barangay naman, di ba? Barangay. Sige. Okay, direct action boy sa mga famous break-up lines. Along-along ka muna, especially subong daan ng Mascara Festival, ang mga gakwanda, mga tabo-tabo, bala, tapos after a week, mag-break ka mo, tagaan ka mo sa suggestion kung paano nyo break-kan. Paano? October 1 sa Bato, October 24, Bulagi. Hambali siya ang nagiging hadlang ka sa paglago ng spiritual life niya. Kaya tiyan malo, ti sa maskara, tutan awa bala, ang Domingo, wala mo na ginasimba, kaya ginaupod mo na sa ako. Ti, breakan talang kadanay, kay basi higan. Basi makagbago ba ang mga spiritual life? Oo, basi do napalayo, tanang ka sa Ginoo. Ako pang bangdan sa pagkadto mo sa impirno. Oo. Tas-tas pa! Grabe rin yung ano yan. Ako pang mabangdan sinasangin mo pag pa-impirno. Actually, may ara ginawa pala. Yati mayo, tani ko na kumbang, bisan ako bangdan, basta hindi lang taupod to. Kay, wala kaya kabalo, basi ato kuya kay San Pedro.
Doon ako prepare tao. Okay, amo na siya. Ang next action boy, hambalon mo nga, wala na ako nalipay, stop na ni. Ano ko simple. Ikaw lang ya, hindi na ako nalipay sa relasyon. Ano ka? Bisa sa mga kano, hindi ba mo na sa divorce nila? I'm not happy anymore. Let's just stop this. Divorce na. Kakahapos lang to sila, mag-divorce mo. True. Okay, basta hindi sila malipay, hindi sila happy. Doon ka dasig lang action boy. Diriya, kuanon mo niya. Happy kasi hindi bla, for richer or for poorer. In sickness and in health. Till death do us part. Kita mo nga ang iban, kakapatay ang asawa. Ito mo, ibang ina mamatay. Kala, joke lang. Pero ako amo ko na yan daw, dira lang kuya sa kuana, sa aton gidya balaya nga vow. Yeah. Actual marriage vow, ina mo. Oo. Nga in sickness and in health, or poorer. Sickness and health. Sa kalipay man kag sa kasakit. Yes. Ara ka na mo gyapon nimo kay kung way na kalipay hindi ka na ya. Oo. Amo na ya ground na gani sa divorce dito guro sa Amerika eh. Nga hindi malipay. Hindi sila malipay. Ti way sa amo tanong mga vow na to nila yaman. You may kiss the bride na diretso action boy. Pero amo na to, Dito ka na sa maniya sa Las Vegas, ginakasalan to sa bugs layan, no kantos la sa pakasal sila mo. No bugs layan pagkakakibot sila kami asawa na siya mo. Amo na client. Diyan tila balik ta divorce ta. Ano na pa divorce, annulment pa. Tapos hearing pa. May ba may chance pa. Pero kuya, hindi ko ara kuya gapon sa hindi divorce, hindi ko sa divorce yes, yapon. kaya mali action boy, hindi man niya sa tanan all throughout sa relationship, yung puro lang kalipay. Sumod mo na. Kumagat puro tamis, namutangan yung man sang kaslom, para may sabor, para perfect. Hindi ba lang isa sa mga rason sa nagaduso ng divorce subo nga siling nila. Kung hindi na mayong pag-updanay sa mga asawa, so why let them suffer for long? Stop na lang. Amo nang mga rason nila mo. Kaya ako naman yan, before ka nakasawa, nag-wedding vow ka mo. Hindi ba lang, nagambal ka in sickness and in health? For richer, for poorer, kung sa kalipay ka sa kasakit, di ba wedding vow mo na? Which you should comply, tumanon mo ng wedding vow mo niya. Pulo panugan ka na, tapos dutay nga diferensya, ma-divorce kaya. Yes. Pero wala namang gina-generalize ni action boy. May ara, ginaiya nga, may reason na gidya action boy. Bisa nag-promise. Okay, next. Hambal niya, pwede ko na hambalon mo action boy niya. Ang famous breakup line niya, ayaw na talaga ng parents ko. Ay. Especially sa mga lalaki, kay gali, kaya ang pang-date niya, ginapangayo kay papa. Bulagi na. Nakapoy ko yung taga-Domingo, pangayo kay Sako. Hindi man ayaw ng parents niya sa lalaki. Ayaw ng parents niya na lagi kang humingi ng pang-date. Ng pang-date na. Okay mo lang na gani, yung mga alain pag inada, ikaw lalaki, kapag ka sa parents mo pang-date, sakop mo pa itong babae. Talagang balo mo sa'yo, pangayo ko, ngayo ka man to sa'yo. Hindi ako yung action boy, di ba? Siyempre, Pinoy, bisan mga high schoolers pa yan, mga agad date, do automatic, yung lalaki. Lalaki, ginayan, no? Nga mo na haw, nga lalaki, gina magasto dapat, haw. Na-stereotype action boy. Amo na bala? Okay lang na sa ikwan, okay lang na yan sa ng family na biya, kahit yung lalaki, breadwinner, mga dapat mo. Pero kung sa relationship nga, nubyo, tipre mo na kumula ubra nga duwa. Gani. Di ba? Nga tingang lalaki, gina magasto, haw. Galing kay do kung baga action boy gina-under nilang pang lalaki pagasto so ka gentleman niya amo na ang gentleman na brilang pertahan bla kung magasulod sa brilang pertahan tapos tulokay lang kamo kay mabusugan mo na talaga fishbowl lang da ito no na bago mo lang sa pinsar ko kung mga estudyante ka mo nga ang lalaki gidya magasto estudyante lang pareho mo lang kumula pareho mo lang kumuga pangayo sige kanan nyo so kung mag-date ka mo magsig pangayo lang mo to ya ay kapamuyong ko yung kuhit mo kaya kaging pangaluyagan niya mo na sabi action boy no sabat ka dakag sabat tingin ginapilit mo kuya kaya ambal mo wala nasing direksyon ka buhi mo kung wala ko Saraol! Saraol! Okay. Ang next action boy, hambalon mo lang nagkamali ako ng akala. Sinunggonta. Abi ko kaya ko na, abi ko handa na ko, gali kay hindi pa. Mga hambal action boy sa mga nang nahalin bala sa past relationship, sa ka-relationship. Na, wala mga may ara bala iba naman wala mga 3 months rule na bala nga tawag. Ano ang 3 months rule man? Kung nag-break ka mo, dapat 3 months after ka pa manubyo liwat or manubyo liwat.
Iba niya pag-break mo, pagkagamit naman siya. True. Dali iya, kay exist na to yung Nag-exist na to siya. Oo. Tiyan mo na ko nung kiss, akong nakapoy sa Sophia. Dito naman sa Sophia, kabalo niya lang, abi ko kaya ko na, hindi pa dali. Okay. Ang balon na, do ka unfair man para, basulon mo pa yung isa, do ka unfair man para sa imo nga part nga, ikaw ya, ubos-ubos, pagpalangga mo sa akon, tapos ikaw ya, wala pa ginapalangga, hindi pa ko kaya, hindi pa ko ready. Hindi pa ko ready mag-commit gid sa akon, bugos nga ko glingon. Oo, Muna? gatunga, pakis ang pinsar ko, kis agin na paminsar ko pa siya, ti unfair para sa imo. Oo, gali kay may... Gali kami gahulat. may God's gift, tuglas kay... Alak lain. Travel din ang mga God's gift. No, maskara wala subong. Okay, next action boy. Next na. Hambalya. Amo niya. Dason lang ta nang dason na lang ka sa dason lang i-continue tani ato relasyon kay Kuluhanay. hindi kayuhon ko na ng kabuhi ko. Wow. Guba ko. Tapos guba ng kadtadlungon ko pang kabuhi ko kay damo pa ko pangarap. Okay. Ikaw tadlungan man ang kabuhi mo. At dito mga talang-talang na sila gali. Tapos amo na pala action boy ang hambalila. For example, sa age sang 18 to 22 abi. Mabal sila mag-go sila separate ways kay para ma-build nilang self-esteem, character, career goals. Muna? Pero di ba action boy, ako lang yan, in my own point of view, mas nami nga, you're together, reaching your goals together. Correct, oo. Can't you build your selves together? Oo. Tapos di na mo supporting each other. Oo, di na mo mabalaan action boy. Kung suportahan niya ka sa imo gusto, nga mangin gusto niya man, amo na balaan. Lain na akong gabil kasi imo kong lingon, gabil man siya tapos hindi man ang vibration nga why ga-jive ang inyo nga di ba pag build siya kong lingon mo. At least dira mo mabalaan. Why gisang palusot na lang na iya. Ay ano to? Palusot na lang na iya nga, di ba? Mga break up lines. Kay you can always build yourselves together. Kung gusto niyo building building together and make it for rent together. No? Negosyo gali iya. Hambali Ma'am Georgia Garciran, third party ginalaban ang cause ng separation. Palusot na ng iba niya rason. Correct ka. Hambali Ma'am Vanessa Mayo, divorce mahal diri kaayo unless it's civil. Okay. Daw kaya kita sa mga pelikula daw divorce na daw kahapos lang yan, no? Yes. Galing kayong divorce. Ang divorce is may ginatawag kita nga alimony, bala. Oo. Di ba? Dira nagkakastuan ang mga lalaki sa alimony. Kag iba na boy, hindi na naiya matago nga amo lang ginaikis ay lagas ng iban bala. Magwanta sila dali for 1 year or 2 years. Tapos divorce sila para makakuha sila alimony. Yes. Ang alimony amo na siya ang ginabayad sang bana sa asawa. Kag for example, action boy, kung ambot kong existing pati silang conjugal partnership, nga mo na wala kay syempre tungaon ila na bay tapos may mag-divorce sila action boy. 50-50 na sila yan, na bala. Wise man yung iban. Ang iban, actually, ang pagpamana or ang pagpangasawa, himo nila palang ang buhi. Charot. Correct. Kung sa mga aton, ang sample na din mga professional squatters na din. Amo na? Professional squatters. Wag ba? Mga professional squatters. Ma-squat ka to, gaan ka sang gobyerno, sang parintahan mo to, tapos squat ka naman. O hindi, baligya mo to. Kay tagaan ka naman liwat sa relocation. Baligya mo naman ang rights mo. So, squat ka naman liwat. True. Ano ka mo? Mga professional squatters, dito naman niya, mga professional divorcee. Divorce. Dila, mana ka. Pa-divorce tapos pa-divorce ka, kuha ka limoni. Tapos ngita ka naman to. Kita ka sa mga mayo naman anak ka. Wayon mo, gwantang bana mo. Divorce naman. Limoni ka naman. Grabe, no? Mga professional divorcee. Grabe, no? Kamot sa buko. Ano naging buko na? Hindi kay gama mo sa buko. Bisa naka-face mask, gusto na pa rin mo ang buko. Hamon. Okay, ang next, charot. Ang next action boy, na hambalon ka nga, nabugtaw lang ko one day nga, hindi ta nakapalangga. Yung isa bata, titari wala ka na lang nagtulog.
Amo na action boy, no? Amo na malaman nila. Nagbugtaw lang siya nga hindi Ginising na lang nakablangga. ako isang umaga, di na kita mahal. Amo na nila action boy na fall out of love. I'm fall out of love. I'm so... Ay, hindi na That is why nambal ko na sa permisa ko. Nambal ko na permisa. Kung di ka maninoy ko perme. Kung di may mga advice na din mga maninoy. Yes, Nambal ko nga. Ang relasyon nyo should be built on commitment, hindi love. Yes. Kaya ang love yan, madula na yan mo. Yes, correct. Actually. Pero kung ang commitment niya is commitment. Yes. Yes. Sana naman tabo ya committed ka na siya. Correct. So dra na sa dapat hindi sa kaya ang love ya is feeling na sa mo. Nga pwede sa madula, pero ang commitment niya is commitment. Lain na iyang commitment. Correct in action boy. Kaya para sa malambala nila, kung feeling angry ka, hindi ka ako maghambal nga feeling in love ka. Kaya though feelings eventually fade. Kaya para sa feeling angry ka, tagidugay madula naman. Feeling happy ka, tagidugay madula. But if you choose to love that person, bisan hindi na siya action boy, kamahal-mahal. Kaya hindi sa kalabli-labli, no na? Labli-labli, kamahal-mahal na lang. Kamahal-mahal. Oo. Kabarato-barato na lang siya. Palang ga umisyo ka, wala ka choice. Committed ka na. Yes. Pipili mo sa mo. Correct. Amo na siyang siling ko, amo na pero minahambal ko sa ila sa mga kasal. Ang love ya mga fade na ya later, mga factors na ya nga mapadula sa pagpalanggaan niya mo. Pero kung committed ka daya, mas stick ka ginadaya kay commitment mo na mo. I will live with this woman for until the day I die. Yes. Commitment mo na mo, di ba? Till death do us part. Correct. Men. Pero bal sa iba naman action boy, may mga nabati ako sa mga movie, ginatanaw ako sa mga novels yung ginabasa ko wala. Ang iba maghambal nga hindi pa sila mag-enter in a relationship because they don't want commitment. Pero kung mga bataon pa, hindi pa ko ready. Naamo na ba may difference mo action boy as time goes by man. Amo naman nung yung commitment na siya. Tsakto na ako okay kung nasa naghambal lang nga hindi siya na mag-enter into a relationship. Because he's not kaya hindi pa sa ready to commit himself, no, or herself. Kay commitment is a word nga bugat gid siya. Bugat na ya, commitment na ya. Kumbaga obligation, responsibility, naman action boy. No? Commitment mo na yan mo. Kung tutuod kaya nga true to your words. Yes. Dapat tumanon mo yung commitment mo yan. No? Stella Maricelis, may agadira sa imo. Kay Ters Vergara Sancho, kag Helen Esco Sarreta, Arnold Villanueva sa Barangay Mailom, good morning dira. Allen Low Himotea sa Kaliling. Kag kay Miss Georgia, iba niyo nakachindis ang word na commitment. That's why kapag gusto na lang. May hugot ka, Miss Georgia. Hambal ni Ma'am Vanessa, mag-hire kaya sang imo last lawyer. A lawyer, which is very expensive. Correct. Amo na tayo mahal sang divorce. Pero tanawa lang. Kagapa sa akin. Ayo. Gapa na, mo't pabuhok. Pero ka mo, text lang, 091. Text lang kay wife ni commitment. True. But still not ready to commit. Diba? Gusto mo naman mag-text mo na to. Send Gcash na before I reply. Mark Navarro Baligwas. Good morning dira sa 6th Street, Porok Tangkong, Barangay 7. Kag si Nerissa, galing na patamyaw niya liwat. Ang mga taga Purok Boulevard, no? Yes. Good morning dira sa taga Purok Boulevard. Sa kay Mama Ruth, kag Papa Pito ni Nerissa. Damo ko kasi hindi ko na makita ding iya nga gin-comment tao. Wait lang. Hindi ko na makita ni Nerissa. Sorry gid, no? Mayang aga sila ni Mark Cram. Mayang aga, gawa pagid kay Ma'am Eden. I thank you so much. Sino ito nagambal? Si Mark Cram. Thank you so much. Ang Mark lang suloy lang ni mo Cram. Cram. Morning edition. Happy weekend everyone! Saturday kita and enjoy the Mascara Festival. Start subong sang Mascara Festival. Standby na sa Action Hotline, Direction Art Tay Hupon, ang inyo naman rin news team. Action Eden Aboso. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.